It's now o'clock, okay, guys. Seyilelo xesha loba masifunde nyani into ethi let food be your medicine. Ijampile ngoku, guys. Ayibhemile ngoku. Ndithe ndawushera uba ke ukutya kuyandidumbisa okuphekiweyo nokunye okungaphekwanga. Nako akundiphathi kakuhle. Kwavumbuluka abantu abaninzi kanjani singagcwala iholo ndikuxelele singabantu abareactor to certain foods. Mna sendichazile ke guys uba ingxofti ezimuncu ziyandisebenzela. Umzimba wami uthula uthi cwaka kwezi ngxofti ezingaphekwanga ekungafanelanga zibe nayo nento esweet. Sherani ke nani guys abasebeyiqalile lendlela uba nina nisetyenzelwa intoni. Ngenani ku-comment section yalapha kule post. Sishare information sizawunceda nabanye ebebengazi babenze kanjani. Si awesome ngalokho guys asinawubulawa kukutya izani. Sizaba awesome apha kulo TikTok ntanga zethu. Nani ke mathana kuba ke ngelishwa abanye bafika besebancinci shem. Sikhona sizawubambana ngezandla.